Ngithi wabuza Jesu esedolobheni iKaisariya Filipi, wathi abantu bathini ngingubani. Ngithi wabuza Jesu wami esedolobheni iKaisariya Filipi, wathi bathina abantu bathi ngingubani, bathi ngingubani. Wathi bathina abantu Nkosi yami, tsheleni bafundi bami, ngiyazi bayahleba, bathi ngingubani. Ababona ngivusa boLazaro ekufeni, tsheleni bafundi bami, bathi ngingubani mina, o Nkosi yami. Abanye bathi uJeremiya, kodwa abanye futhi bathi u-Elijah wena. Abanye bathi uJohane, omunye wabaprofethi. Ngithi abanye mina bathi uJeremiya, kanti abanye Nkosi yami bathi u-Elijah wena. Abanye bathi uJohane, omunye wabaprofethi. Awubathi uJohane wena Jesu, bathi uJohane Nkosi yami, omunye wabaprofethi. Bathi uJohane wena, bathi uJohane Nkosi yami, omunye wabaprofethi. Oh Nkosi yami, wase uyababuza Jesu abafundi bakhe, wathi nina madoda ngiphila nani? Nithi ngingubani nina? Wathi Petro, waphendula Petro wathi uKristu oqotshiweyo. Ngithi wasuphendukela kubo Jesu abafundi bakhe, wathi nina bafowethu, nina nithi ngingubani nina? Wamemeza Petro wathi ngiyakwazi uKristu Nkosi yami ovele ezulwini, oqotshiweyo, uKristu wena, haleluya, ovele ezulwini. Awunami ngiyamemezela abazalwane, nguKristu lona, nguKristu lona esihamba naye, oqotshiweyo kaBaba. Wathi Jesu phezu kwaleli dwala, mina senyawulaka ibandla lami, mina amasango eHadesi wona angeke. Wathi Jesu phezulu kwaleli dwala, mina Petro senyawulaka ibandla lami emhlabeni la. Amasango Nkosi yami, awu Baba, angeke Nkosi yami. Amasango Nkosi yami, angeke bazalwane. Simselani Nkosi yami, angeke alahlula. Ngithi asihlale kuleli dwala, idwala lanatshwa ngabakhi, bekalitshe lephunga sisima kulo. Ngithi ngilona labonwa ngMoses ehlane, lawakhipha amanzi solongilo lalamuhla. Angeke bazalwane, ngithi asihlaleni kuleli dwala maKristu, nasakhile kulo. Angeke sahlulwa thina, angeke. Ngilo ledwala labonakala kuJohane asesiqhikini sePatmos, lehlala fela bazalwane, haleluya. Kanti Davide wanqoba ngalo uGoliathi. Angeke bazalwane, basakhile kulo sasima. Angeke maKristu, ushila kanamanga Jesu, shila kanawa manga.